West Karbi Anglong Kheroni along patumi arni kangsam apor ahut temon kethe kevang ajok Kheroni Tharve Hidi arong along edon Bidya Sing Enghi ahem adung along thengpi arong kipur ajok ahem bap pon railo. Bangso along kanahok pon lake fridge isi lapen dining table isi heno pon. Monit atum apran abangke thangthelang pusi ahem asor atum pen pherangke atum aphan than pachinidun. Kheroni pen Sanjoy Killing, Lutikimi News, Karbi Anglong. Patingri apor, baji nerkep apor, tomon kethe vang-iklo. Amat menmensi hem anasi nangkrep-iklo, amat tin rang he ke hengno-iklo. Sapso hem ta nahok-iklo. Lasi kadokave ta pusi pini ajo anerlo ta dorap rongsi tu-ikkok lagi. Tomon kethe he. Tin hengnolo, fridge hengnolo, anpar ke la kiba gas table hu an hengnolo.